Raga, iya, sigra mangké di baraya. Sida kumanjeng maring wéntening parhyangan Sang Tamiu wus prapta. Iya. Nah, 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 nah. Panjak-panjak mau petak. Mriki dabdaban, dabdaban. Aturang duéné, napi tetujoné mriki, urusan-urusan mriki, mriki. Nampakin. Panjak-panjak mau petak. Mriki dabdaban, dabdaban. Aturang duéné, napi tetujoné mriki, urusan-urusan mriki, mriki. Nampakin, nampakin Ida Dalem. Mangda Ida tatas sauninga raris. Nah, riki. Ayo, sini. Sang Tamiu abusana sarwa éndah. Yati pamangké. Sang abusana sarwa petak. Saking di praya jananta. Puang siapa kita dateng mangkéné kaya mangké. Uduh Déwa, Déwa mabusana sarwa petak, Déwa. Uling dija sujatiné Déwa? Nyén sujatiné Déwa mabusana sarwa petak ping sata misi maaba-abaan kéné? Lautang, lautang, Déwa. Singgih, singgih Ida Dalem sesuunan. Pinaka pangawit atur titiang, Om Swastiastu sané kemah. Om Swastiastu. Titiang puniki nénten ja sios rauh saking Purwadésa. Santukan kapireng olih sesuunan titiang, Ida jagi ngamargiang swaraja karya iriki mangaturaken pala bungkah, pala gantung, pala rambat, pala buah, muang sané siosan. Taler, kadagingin pangabdi. Mangdané sajeroning upakara yadnya sané kamargiang iriki sida antar tur labda karya. Asapunika atur titiang, Ratu, Ratu Dalem. Alias karenga dening sira Brahmana Keling. Woi. Suara jadi pacang aturang. Ratu. Nggih. Mabener, mabener saturang. Iya, iki utusan Betara Iswara. Nggih, Pak. Saking Purwa Purwadésa. Nggih. Roh, sang utusan ira Betara Iswara. Iya, iki natan pada manah Dalem Sidakarya. Dipraya pinaka purwataka karya mangkana. Ke Dalem Sidakarya angaturaken suksma. Ri kita utusan bersama. Nah, Déwa, Déwa, sané mabusana sarwa petak. Tiang tusing ja lén, Ida Dalem Sidakarya, sané nudia karyané Déwané sané mangkin. Nah, tiang nyuksemang pisan antuk sapangrauh Déwané ngajak makejang. Allah, sigra, sigra mangké dipraya kumanjeng maring parhyangan. Sawiréh Déwa suba dini lautang, lautang ranjing. Terus mangkana. Malih tongos tegak ané luung. Uduh Déwa, Déwa mabusana sarwa. Lautang, lautang, mai, mai, tangkilin Ida Dalem. Nampakin, nampakin ragané sareng sami mriki, mriki. Nah. Rerot, rerot. Titiang. Lamakaning mangkin. Ana tamiu prapta abusana sarwa. Inggih, matur, matur. Mangké Dalem Sidakarya dipraya aketanya mriki para sami. Mangda prasida janten raris asapusira puniki sané rauh lurusang-lurusang. Aduh. Sang abusana sarwa. Sapasira dasa namana, muang saking praya jana, ida pepara ngadakila mangkana. Walah-walah akena, oh, sira Dalem Sidakarya. Nah, déwa, déwa, sang mabusana bangga. Pang sida tes tiang tatas nawang, tepung rauh di déwa buka jani. Nyén sujatiné déwa, uling wija sapangrauh di déwa sida tangkil sata magrena, pang déné mababan, pang sida tiang nawang. Autang, autang. Aduh. Inggih, Pak, kula Ida sesuunan titiang Ida Betara Dalem. Lugrayang titiang aturang panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Ratu Betara Dalem. Aksi sembah titiang. Dumugi titiang nénten kacangkrabawa. Titiang tangkil saking jagat Daksina Désa. Gumanti pinaka utusan saking Ida Betara Brahma. Santukan Iratu kapireng ngawéntenang karya agung, nika makawanan titiang tangkil pacang ngaturang sarwa upacara yadnya minakadi tarulata, gulma, jenggama miwah sané tiosan. Mugi Iratu lédang pangastiti mangda prasida rahayu karyan Iratu. Om Santi. Panjang. Betara. Inggih, patut. Loh. Déwa, déwa utusan Betara Brahma. Mangké Dalem Sidakarya. Pinaka manggalaning karya kayuma. Riwus mangké nyaya ring parhyangan pura samana. Ah, larang dadi kang karya. Nah, kula beneh kénto, déwa jak makejang. Tiang dini ada swaja karya, karya pamungkah. Tiang sida ngaturang suksmaning manah tekén Ida Déwa, santukan Ida suba sida tangkil mai. Iya, iya, tiga sira tiga Dalem Sidakarya awaturaken suksma ring kita para sami. Suksma, suksma. Ah, suksma, mangké umanjing. Umanjing mari wonten ing parhyangan kita para sami. Ayo. Nah. Pasti moklo Ida urusan-urusan. Kejeroan, kejeroan, malih tengah. Oh, Déwa, urusannya sarwa kuning. Nah, pakang-pakang mai Déwa. Nyén sujatiné Déwa. Matur, matur Déwa. Matur, matur. Niki sampun sisna panjati asih. Mati ring sesuunan. Mangda ten pocol tuh saking Buleleng mriki. Ini minta mesti latihan. Anak wis ngantuk niki polisi. Mangké Dalem Sidakarya diperagi. Ada tanya. Sang tanya tanya. Loh, itu sang atamiu. Abusana sarwa pita sarwa jerak. Iya, iya, niki Dalem Sidakarya diperagi. Atetanya lawan kita pada sami. Sapasira dasa namata. Muang sampai praya dalan tidak. Warah, warah. Dalam sida karya. Wah, Déwa, Déwa, mabusana sarwa kuning, Déwa. Nyén sujatiné, Déwa? Uling dija Déwa rauh tangkil mai? Bani aturang-aturang ring Ida Dalem. Om Swastiastu. Om. Inggih Ratu Dalem Sidakarya. Sampun, sios titiang ngatur pangampura dalem. Titiang utusan saking Ida Betara Mahadéwa ring Prabu Désa. Ngaturaken titiang gumanti ngrauhin sakadi mangkin titiang ngaturang bala bungka, bala gantung, bala rerambatan aturang titiang. Dumugi karyanipun labda karyan titiang aturang sing semedah. Déwa Ratu, yang mas dong. Nggak pakai beli. Main hati orang. Luar biasa semangat. Utusan Ida Betara Mahadéwa saking pascima désa Natan. Iya, iya, tiki natan sah mamaran Dalem Sidakarya. Pinaka manggalaning karya maring Parhyangan Pura. Mapan sampun paling cerita kan ada. Mangké Dalem Sidakarya mangaturaken suksma ring kita. Uduh, Déwa, Déwa. Sang mabusana sarwa kuning, saking pascima désa, Déwa. Utusan Ida Betara Mahadéwa. Titiang Ida Dalem Sidakarya ngaturang suksmaning manah tekén Déwa. Sami durusang, durusang Déwa. Malih tengah. Titiang ngaturang. Ini ada. Anak istri mererot ajak papat né. Mabusana sarwa selem. Nah, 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 mai, mai, mai. Pakang, pakang, aku tangkil di depan. Tegak, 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 nah. Nah, pang jegég, pang jegég. Bawa payas, oh, iya, iya. Mangké hana wong pawistri. Iya, patut istri-istri puniki sareng bapak. Yén minabang titiang puniki saking kaler Singaraja, Singaraja Buleleng, mimi uli pidan mulih. Aduh. Iya, iya, terus, terus. Dalem Sidakarya Bibaraya. Ada tanya lawan. Nuwun mangga sida tatas Ratu sauninga. Sang Tamiu abusana sarwa. Uduh, déwa-déwa, nak istri jak papat mabusana sarwa ireng itu. Saking di praya. Uling dija sujatiné déwa teka mai? Muang kadiang siapa begitu datang? Nyén sujatiné déwa? Warah kena apa sira dalem? Warahang, warahang jani tekén manira. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Swastiastu. Pakulun Hyang Dalem singgih iraga hyang puniki saking Adhikara Putra. Ajang ngaturang. Panda bungkah, panda ucil, panda rambah. Iwang sarana sané tiosan. Mugi prapta karya. Jati, Ratu, ring Sura Taman Ayu. Om Santi, Santi, Santi. Inggih Ratu, Ratu, paduka Dalem Patih Ratu. Puniki boya ja wénten tios utusan saking Betara Wisnu saking Utara Désa, gumanti jagi ngaturang saluiring daging upakara. Utusan Betara Wisnu. Wisnu, nggih. Saking Utara Désa. Patut. Yo, mau utusan ira Betara Wisnu. Saking Utara Désa, natan, natan anu aneh. Mangaran Dalem Sida. Pinaka manggalaning karya maring parhyangan Pura Taman Ayu. Riwus mangkana Ida prasama pinaka utusan Betara Wisnu. Lamakane mangke Dalem Sidakarya dipraya angaturaken suksma ri kita prasama. Tiang suba nyuksemang pesan yén sapangrauh I Déwané né jak makejang. Telah mangke sigra, sigra, umanjing, umanjing maring wontening parhyangan pura Taman Ayu. Nah, jani pang sing semutan, pang sing galang bangun-bangun, kejeroan. Nah, mana hari ini dulu. Wah, déwa, déwa. Busana manca warna déwa. Mai, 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 pakang ragané déwa né matur-matur ring dalem. Apa sujatiné tetujon déwa? Apa? Inggih, titiang. Lamakaning sida sang atamu. Woi, sampun ten wénten nyamén patut antuk ayah-ayah. Karna garjita daya puri kuasa dalem. Lédang, lédang kayun I Ratu ngaksi, ngaksi kawéntenan. Iya, Dalem Sidakarya bipraya kata karya. Duh. Sang atamu. Aku sanu sarwa mantu. Udah, déwa, déwa. Né rauh buka jani, I Déwa jak makejang né mabusana manca warna. Sang siapa kita muang saking praya janaka dateng. Warah, warah, apa lu? Nyén kasujatiané déwané, uli dija déwa teka tangkil mai. Orahang, orahang. Pade, pade. Bisa. Oh, Brahman. Lah, ada di situ. Sidakarya. Uduh, Brahmana Sidakarya. Maka purwakaning atur titiang, titiang ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nawegang titiang saking Madya Désa. Dumugi titiang tan keni sot-sot upadrawa. Titiang santukan Ratu ngawéntenang karya pinih utama. Padudusan alit tur nugung pedagingan. Titiang kautus saking hyang-hyanging Siwa. Ngaturang sarwa malentik miwah sarwa mantiga. Pinaka saraning Iratu ngawi ikang yadnya. Asapunika, asapunika atur titiang majeng ring Déwa. Om Santi. Santi, Santi. Om Santi, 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 Om. Wus mangkana parenga dening sira Dalem Sidakarya. Loh, utusan ira Betara Siwa saking madyaning désa. Nggih, betul. Ya, ya, titi Dalem Sidakarya makan anu. Pinaka manggalaning karya maring parhyangan pura Taman Kayu. Uduh Déwa, Déwa utusan Betara Siwa, Déwa, tiang tusing ja lén. Tuah Ida Dalem Sidakarya, tiang manggala karya dini. Oh, mabener, mabener, sapuran. Bener, atur Ida. Apa mangkin maring parhyangan Taman Ayu? Sampun puput kaya Ibu Raya anggon-anggon di karya. Prasida Suraja Sidakarya. Lah, sida mangkin kita. Ibu Raya mangkin maring parhyangan. Aturaken sedang puput. Napak ninggalan makelo jalan-jalan durusang Déwa ka jeroan. Arya pajemukan kayu mas. Nah, Rejang Déwa, Rejang Déwa. Rejang Déwa, katekaning Baris Gedé. Baris Gedé, Rejang Déwa, mriki, mriki, mriki. Raya titik tiga, mangke satu. Di Raya gumanti pariwentaning parialan. Nggih, nggih, terus, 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 terus. Nah, main, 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 iringan, iringan, iringan. Oke, Baris Gedé.